Pabamniu sai Khuman Lampak gasuna Bianzat lam Bianmui lam gad gap chiusai Tangkhul niu taniu gad niubo pui, gad ga Likla bamde, haise Likla de, Likla gu opposite ga. Aliu dukan se ga bam gap chiude. Happy Kongphing biniu xerox kam bamde. Lam Likla. Haibo Likla gasu tao gap chiusai lam Bianmui lam. Haibo building gase dise. Haibo building gase aliu dukan de, haibo building se aliu de. Ga dukan kam bambo-e pabam. Hina ga wang khailo. Dukan sano poi wang dam phuide. Yo, dukan sano. Pora ma wa jima. Khangmo phungpa ngai ni de. Ye, khangmo jogging niu yam phui. Ya, jogging ma ni. Se rama, lupa di jai, lupa kuilo. Khangsai, Moreh lam peng wang ma dung tu se pa. Elastic di kadi. Sida clip leire. Sina kya kya no set tu. 50, sina 50. Aduga sida yam leire. Sisu leire. Sidasu. Sida T-shirt su leire. T-shirt leire. Aduga sida khongrau su leire. T-shirt yam lei. Aduga panty su yao-e. Yam lei sisu. Aduga si anganggi. Sisu. Phajatra. Aduga leire. Itu. Sisu. Sisu. Sida jeans leire, nupasingge. Sisu leire. Sisu leire. Sisu. Sina bag. Sina bag niba. Yengokko. Si bag se phajabani. Jeans leire tu. Nupasingge. Kya kya no di khangde. Sisu bag leire. Phajatra se. Sida bag leire. Aduga sidasu bag ama leire. Sidasu bag ama leire. Bag macha macha ne. Bag phaja phajaba lei, yam leiboneko. Amadu kadai chatkre. Aduga sida nupisinggi jeans leire, nupigi. Sida nupigi jeans leire. Aduga sida school bag leire. Sidasu bag macha macha ne. Sida school bag leireko. Sidasu. Aduga sida jogging leire, jogging, jogging. Sidasu jogging yam leire. Jogging di yam lei. Si tupisu nom ne. Phajabra phajate? Ha? Phajabra se? Yo pao si phajabra? Sisu anaobani, ngarang amuk purakpani. Kaino, Dimapur dagira, kai dagira, Guwahati dagira, Delhi dagira, dudi khangde. Sidasu leiye, kaino khangde si, Sonapur ra. Sisu le. Sidasu tupi ma leire tu. Sisu yam leire. Si phajabra, lamjiu. Pon ramai di maza ramai di dilo. Pampui aliu ma jean di bam, kham jean di bam, jogging di bam, phaza phaza pampui. Mathiu wang pon lu khailo. Kiu dukan gadi. Pon phaza phaza bamme, bag di bam, tiang di bam, T-shirt di, jogging di, jacket di, jean di. Chiu phaza phaza bag ramai di bamme. Cha pirun di, chiu phaza phaza bampui, charapen di, decoration kamni mai bamsai di. Charapen di lusui, khatdi maza ramai di, chiu kakeng bamme. Wo, Aadhaar kumbo, wa kumbo, lamination thiuni hai, gadi chiu thiusuide. Chiusai. Haiga computer di bamde, haiga color print, color gu print thiusui di bamde. Xerox di haiga chiu xerox di haiga di bam. Haidi chiu xerox chiu thiusui chiu color wa di kamni sa chiu kamsuide. Chiu naniu rangkang kumbo transfer di thiuni bamsai chiu thiusui. Chiu phaza phaza bamme pon ramai. Chiudi tuhoira pon kengna keng makge chiu. Kuang plate ramai di chiu bampui. Pon ramai phaza phaza bamme. Chiu naniu GPay thiuni sa di haiga chiu GPay chiu thiusuida. Phaza phaza. Bag ramai di chiu bag, haibo bag haise chiu kai charuk chiu sanma bamme se ha bag di chang chang cha blanket kumbo kum phungsui. Haidi bag bo-e. Haidi bag. T-shirt ma khatdi bam. Kapirun di bam. Chiu jogging. Niu decoration kumbo kumbo kamni haichiu. Liu sui. Haidi charapen bam. Kakuang plate ramai chiu bam. Tamkuang. Umbrella stand ramai di ga bam. Ga trolley di, ka trolley di bam. Sa. Ga plate di bam ni se. Panty di bam. Chiu phaza za bambo-e ga. Punia ramai sa. Kuan kamsan khao di. Hai, steel wa. Tikuang piang sembo.